Ikaw ba, di ko ka gusto mo ta, makatabang ka ng tao eh. Boss, hingatulgo naman karon, boss. Natulog eh kayo. Wala ko content ko. Ha? Atong miagi nakita ba sa Facebook nang namupo kag mangga? Ayan eh. Nya karon man na sino nagkatog? High blood ka, boss? Ugde, Boss? pre. Ugde, pre, masaka ka na poste, pre eh. Kurente. Dili ka mo pa kurente. Shout out din Marcos Bay, shout out. Oy. Usahon bra ninyo di mo una imong iato sa konda. Ini Kan? imong iato sa kang Lucifer ba? Rex! Asa man karon Rex? Di ako lumag, Rex. Napay nabilin dia, Rex. Kumotor pa kay ka Rex? Atay na gid, Rex. Boss, shout out boss. Unsay kaingon nimo sa gobyerno ron? Ato gobernador ron wayayo. Uy, ayo. Mahal ka sulay na sweldo kay tubo-tubo. Oh, unsa ba isa pa? Adlaw, trabaho, jote, tulo lang adlaw. Oh, Kapoy lawas. Kisa may ganahan mo sweldo mo isakto nga. Isulduhan ka, sige mo kagkatog. Rex, natulog na pag ka Rex. Wala na kakakuha, Rex. Wa na kang kaon sa kun item Rex. Yeah.